Paano pag pangit-pangit? Pangit-pangit. Wala. Kasi lagi pogi, Carl. Diba? Lagi ka pogi. Opo. Opo. Tita ganda. Opo. Kiss mo nga, tita. Anyari sa ano mo? Sa leeg mo? Ayan o, may ano sa leeg. Ayan o. Kaya pala may color. Bike. O, beke. Kaya pala yung ano ko meron. Beke. Iti.